Air dryer murah tapi tahan lama. Alhamdulillah pakai ini. 2 tahun aman dan awet. Dayanya 800 watt, panjang kabelnya 1,6 meter. Ada 2 tingkatan kecepatan, yaitu normal dan lebih cepat. Ringan, bisa ditelep juga. Ini dia suara anginnya. Mantap banget, bikin cepat kering rambut. Yang mau samaan cek keranjang ya.